الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Къурбан хъвеялда хурхарал ахӀкамазул бицунеб фаслу. Къурбан хъвезе кутакалда кӀвар бугеб, кутакалда кӀвар кӀудияб рес бугев чиясе щибаб соналъ тӀадчӀей гьабизе рекъараб муаккадаб суннат буго. Гьеб хъвезе хирияв аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, жинда Аллагьас салат-салам лъеяв, аварагасе тӀадаб букӀана. Гьесул умматалда гьеб тӀадалъун гьабун гьечӀо. Рес бугев чиясе гьеб хъвечӀого тезе карагьатаб буго, рес бугев чиясе. Гьеб тӀадаб бугин абулелги ругелъул гӀалимзаби. Абу ХӀанифа мазгьабалда цинги къурбан хъвезе тӀадаб бугила шагьаралда чӀарав ва закат тӀалъулеб къадар боцӀиги жинда бугев чиясейин хъвалеб буго цинги авторас. Хъизаналда жанисан цонигияз къурбан хъуни кинабго рукъалъул агьлуялдасан хъуралъун бачӀуна. Дица назру гьабула, исана къурбан хъвезе, яги дир унтарав гӀагарав чи Аллагьас сах гьавуни, дица тӀаде босула Аллагьасе гӀоло инсана къурбан хъвезе абун, цонигияс абуни, гьесда гьеб соналъ къурбан хъвезе тӀалъула. Жиндирго чахъабазда жанисан цоялда килищги битӀун, гьаб чахъу дица къурбанлъул гьабула, яги гьаб дир къурбан буго абун абидалги, гьеб тӀоцебе тӀаде щолеб къурбаналъул къояз назру гьабураб къурбаналъе хъвезе ниятги гьабун, хъвезе тӀалъула. Гьеб къурбаналъе гӀолареб, гьелъул шартӀал камураб жо бугонигицин. Гьел къояз хъвечӀони бечӀун хъвезеги тӀалъула. Гьел къоял тӀаде щвезегӀан цебехун гьеб хванани яги бикъани яги билани, гьеб гьесдасан тӀаса ккола, гьелъул бакӀалда цогидаб хъвезеги тӀалъуларо. Гьединго цо чияс абуни, дица Аллагьасе гӀоло тӀаде босула, дица бичун чахъу босани, гьеб къурбаналъе хъвезе абун, гьес чахъу босани, гьесда гьеб къурбаналъе хъвезе тӀалъула. Гьаб кинабго буго, назру абун жо букӀуна шаргӀалда жаниб, инсанас Аллагьасе гьабулеб цониб кинабгониги лъикӀаб, Аллагьас гьабулеб гӀибадат, цинги Аллагьас тӀакъараб, цинги лъикӀаблъун бихьизарурал жалал тӀосан цо жо тӀаде босе. КӀал кквезе батананиги, как базе батананиги, садакъа гьабизе батананиги, цинги гьеб къурбан хъвезе батананиги, тӀаде босе, гьеб ккола назру. Гьаб жо буго, гьанса бицараб жо буго, гьанже дова гьаб дица назру гьабула исана къурбан хъвезе абураб рагӀиялдасан байбихьун гьаб бакӀалда щвезегӀан, инсанасул назру къурбан хъве тӀаде босаралъун кида лъугьунев чи. Назру букӀуна тӀубазабизе тӀадаб жо. Цинги устаз, тӀаде босаралъун ккола Аллагьасе гӀоло тӀаде босараб жо. Гьеб тӀаде босаралъун лъугьунеб къагӀида буго гьаб кинабго жоха. Гьанже гьаниб цо нилъер кантӀизе ккараб жо буго, гьаб чахъу дица къурбанлъун гьабула, яги гьаб дир къурбан бугилан абурал рагӀабиги, гьебго нияталда абунани, гьезухъги гьал рагӀаби абиялъунги, цинги назру гьабуралъун вукӀунев вуго чи. Ричулел чахъабаздасан цонигияб бичун босилалде, цо чахъуги бихьизавун, гьале гьаб чахъу дица къурбаналъе хъвезе тӀаде босулалилан абуни, ва гьеб бичунги босани, гьесда гьеб хъвезе тӀалъуларо. Щайгурелъул, гьес гьеб назру гьабулеб заманаялда гьесул маликаблъун гьеб жеги гьечӀеб чахъу бугелъул, жеги гъос босилалдалъида абун буго гьадинан. Ва гъосул назру гӀуцӀун кколароха, гъосул гъоб цинги тӀадалъун букӀунаро. Къурбаналъе хъвезе ниятгун, яги тӀад босулеб хӀисабалда гьечӀого, жинца къурбаналъе хъвезе жо босула бугиланги абун, бичун босараб чахъу, яги оц, гьединаб ният букӀуниланги абун, гьесда къурбаналъе хъвезе тӀалъуларо, босун хадуб къурбаналъе назру гьабун малъани гурони. Гьаб жинца къурбаналъе хъвезе босун бокьун бугин, гьаб жинца къурбаналъе хъвезе босун бугин абунха, цинги абураб рагӀи абуниги, ялъуни гьединаб ният букӀаниги, тӀаде босизе магӀналда гуребха, назру гьабун магӀналда гуреб. Гьадин жинца гьабулеб бугеб, жинцаго жиндирго дес баянха, жинца гьабулеб пиша баян гьабун кӀалъарав чиясул, гьесул батӀаго назру гьабуралъун лъугьунаро. Цинги гьаб къурбан бугилан абизеги бегьулар, назру лъугьинчӀого инкан гьадин абизеги бегьулар рагӀи гуро. Гьаб къурбаналъе хъвезе бугин абун магӀналдаха, ай, тӀаде босулеб хӀисаб гьечӀого. Гьедин гьечӀунани, батӀаго къурбан кколаро. Назру кколаро. Къурбан хъвезе ният бугев чиясе суннатаб буго, ЗулхӀижаялъул тӀоцебесеб къоялдасан байбихьун, къурбан хъвезегӀан черхалъул бокьараб бакӀалдасан, расаздасан ва гьединго кверазул яги хӀатӀазул малъаздасан щибниги жо тӀаса инабичӀого тезе. Гьездасан цониги къотӀун яги тӀезабун тӀаса инабизе гьесие карагьатаб буго. Гьелъул хӀикматги буго, къурбан хъураб мехалъ, гьеб хъурав чиясул кинабго лага черхалдасан къурбанлъун бачӀунелъул, кинабго расазде, малъазде гӀунтӀун гьелъул кири ва Аллагьасул рахъалдаса мунагьал чуриги, жужахӀалдасан тархъиги черхалда бугеб кинабго жоялъе щвезе букӀине. Цо черхалдасан хъолеб буго гъоб. Бихьинчиясе хъвезе лъалеб бугони, къурбан жиндирго квералъ хъвезе ва рокъове бачун, лъимал-хъизаналда бихьулеб бакӀалда хъвезеги хирияб буго, жинцаго хъвезе лъалеб бугониха жинда. Хирияв аварагас, жинда Аллагьас салат-салам лъеяв, 100 варани хъунилан буго, ва гьездасан 63 жиндирго хирияб квералъ хъун руго, хутӀарал хъвезе жинда Аллагь разилъаяв ГӀали асхӀаб виччан вуго. Жиндаго хъвезе лъалареб бугони, яги жинцаго хъвезе бокьичӀони, хъолаго аскӀов вукӀине хирияб буго. ЧӀужугӀаданалдасан хъолеб бугони, гьелъие ва гьединго загӀипав бихьинчиясеги цогидав бихьинчи вакил гьавизе ва хъолаго аскӀор рукӀинеги хирияб буго. ЧӀужугӀаданалъ цоги чи вихьизе хирияб буго, цинги аскӀор рукӀинеги хирияб буго. Къурбан хъолеб мехалъ, жиндасан къурбан хъолес жинцаго хъолеб букӀа яги хъолаго аскӀов вуго вукӀа абизеги хирияб буго гьал рагӀаби: «إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا من المسلمين». МагӀна: ХӀакълъунго, дир какги, дир нусукги, дир чӀаголъиги, дир хвелги Аллагьасе буго. Ай, нусук дир гӀибадатха Аллагьасе гьабулеб лагълъиги Аллагьасе буго. Халкъул гӀалам жинца хьихьулев, жиндие гӀахьалчиги гьечӀев, гьелдалъун дида амруги гьабуна, дунги бусурбабазулъун вуго абураб рагӀи. Гьал рагӀабиги абила: «اللهم هذا منك وإليك فتقبل مني». МагӀна: Я Аллагь, гьаб дудасан бачӀараб нигӀмат буго, гьелдалъун дица дуе гӀагарлъи тӀалаб гьабулеб буго, дуца дидасан гьеб къабул гьабе. Гьеб буго къурбаналъул цинги мукъаддима, цинги нилъеца балагьун пикру гьабизе, кӀвар кьезе жо буго, жинца гьаб жо къурбанлъун гьабулеб бугин абун тӀаде босун хӀисабалда гьабурав чияс къурбан хъвезе тӀадаги букӀуна, гъоб бикьизеги тӀада букӀуна. Гьадинго гьаб жо жинца къурбаналъул хъвезе ракӀалда бугин жиндир абун, гьадинго суннатал къурбан хъвезе бугин абун абиялъ, ва тӀаде босин магӀна гьечӀунани, гьелъул кӀудияб къварилъи. Ккола. Назру гьабураб жо, кинабго бикьизе ккола. Гьеб хъван гьанже гъо жиндица къурбан гьабулеб дица абунани, тӀаде босун магӀна, назру гьабун магӀна абунани. Ялъун Аллагьасе гӀоло тӀаде босун вугилан абунани, бицичӀха, цинги авторас гьел рагӀаби абунани, ва тӀаде босараб кколаха. ТӀаде босун жо къасдалда абунани. Къурбан хъвеялъул шурутӀал. ТӀоцебесеб шартӀ: къурбаналъе хъолеб жо варани яги чӀегӀер хӀайван, ай гӀака, оц, гамуш, яги гӀиялъа жо, яги цӀе букӀин буго. Цинги къурбаналъе хъолел жал гьел жал руха. Я чӀегӀер хӀайван, я гӀисинаб жоха. Яги варани. Ялъа жо, цӀе. Гьеб гуреб цогидаб хӀайван хъун, масала, гӀанкӀу, хӀелеко, чан яги чу хъвеялъун къурбаналъул суннат тӀубаларо. Къурбаналъе хъолеб варани 5 сонги тӀубан, 6-абилеб сонда жанибе лъугьараб букӀинеги шартӀ буго. ГӀака, оц, гамуш ва цӀе 2 сон тӀубан, 3-абилелъул лъугьараб букӀине шартӀ буго. ГӀиялъа жо 1 сон тӀубараб букӀин тӀалъула, яги гьеб ца бортараб букӀине ккола, лъагӀел тӀубачӀунаниги. 1 соналъ букӀин тӀалъула, абжаха, бищун гӀодобегӀан къадарха. Цо тӀаде хъумуги, цо я тӀаде хъумуги беларищха. Гьединго варани 5 сонги тӀубан, 6-абилеб сон лъугьараб. Цинги гьелъ тӀаде хъумугигиха. ГӀака, цинги гамуш, гьеб цӀе 2 сонги бан тӀаде хъун лъугьараб, гьелъ эхире хъумариннаха. Къурбаналъе хъолеб жо бихьинаб бугониги, цӀуяб бугониги бегьула, бихьинаб хъвезе хириябги буго. Къурбаналъе хъолеб жо гӀайибаб, унтараб, тӀаса дагьабго бугониги, гьан камураб букӀине, ай, лага камурабха, тӀезабураб букӀине бегьуларо. Унтараб жо, гьеб унтиялъ тӀаса гьан камизабураб, ай, хӀалакъ гьабулеб куцалъ бугони, къурбаналъе гӀоларо. ТӀаса хӀалакълъилеб хӀалда унтараб жо бугониха. Рекъаб жоги гӀоларо, рекълъи загьираб, рехъадалъ нахъе хутӀулеб гӀадинаб бугони. Дагьабго унтиялъ ва дагьабго билълъанхъизе квалквал гьечӀеб рекълъиялъги зарал гьабуларо. ТӀубанго беццаб яги цо бер беццаб, яги гьеб гьечӀеб жоги къурбаналъе гӀоларо. Дагьабго канлъи загӀипаб яги къаси бихьулареб, къад бихьулеб бугони, гьелъул зарал гьечӀо. ЦӀакъго хӀалакъаб жоги бегьуларо. Унтар гьечӀниги жего хӀалакъаб, цӀакъго хӀалакъаб бугониги гӀоларо. Лъар гьечӀого бижараб яги гьеб бекараб жо бегьула къурбаналъе хъвезе. Ракьандасан бекулаго цадахъ тӀезабун гьан бачӀараб батичӀони, амма къурбаналъе хъолеб жо лъудузул куй букӀине беццараб буго. Лъудулги ругеб куй букӀине бищун беццараб гьеб буха, цинги чиясе инсу хъвезеха. ГӀин тӀубанго къотӀараб, яги гьеб тӀубанго бакъвараб, яги гьелдасан гьитӀинабго бугониги жо тӀезабун, яги къотӀун батӀа гьабураб ва гӀин гьечӀебго бижарабги къурбаналъе гӀоларо. Мохмох гьечӀого, рачӀ гьечӀого ва гьединго гъвари гьечӀого бижараб жо бугони, гьеб къурбаналъе бегьула. Амма гьездасан гьитӀинаб бугониги, тӀасан жо къотӀараб бугони, гӀоларо рачӀалъул. Хирис барабги гьединго гӀадалаб жоги къурбаналъе гӀоларо. Къинаб жоги имам ШафигӀил мазгьабалда къурбаналъе бегьуларо. Цо-цо гӀалимзабаз къинлъун дагьаб гурони заман бахъичӀебги гӀоларилан абула. къинлъун гьанже цоцазда къинлъарабха, къинай гьечӀониги, гьебгицин гӀоларилан абула. Амма гӀемерисел гӀалимзаби гьеб бегьиялда руго. Къурбаналъе хъураб жо хведал гурони лъачӀони, гьеб къинаб букӀин, гьебги къурбаналъе рикӀкӀунаро. Сверараб жо къурбаналъе бегьула, сверараб хӀайван, бихьин хӀайван сверуларищха, бугъаяб жо. Сверула, гьеб сверараб къурбаналъе бегьула, ханал чӀинтӀизарураб яги жанисан рахъарал ругониги. ХӀайван сверизе бегьулилан буго лъабго шартӀалъун. Гьан кваналеб жоялъул букӀин, гьитӀинго букӀаго гьаби ва гьоркьохъеб гӀемер бухӀараб гуреб, квачараб гуреб заманаялъ букӀинги хӀайван сверизеха. Гьал шартӀалдасан цонигияб камуни хӀайван сверизе хӀараман бугилан буго. Киналго цаби гъенараб жоги къурбаналъе гӀоларо, гьел гьечӀого бижараб букӀуни бегьула. Къурбаналъе хъолеб жо лъикӀаб, кьарияб, сахаб, бищизе хирияб буго. Цо чиясдасан къурбаналъе хъвезе цо чахъу яги цӀе гӀола. Варани, оц, гӀака, гамуш, гьезасан цо жо анкьго чиясдасан ният гьабун хъвезе бегьула. Ва гьезул бокьараб жоялъул анкьго яги гьезасан дагьал чагӀи гӀахьаллъизеги бегьула. Цо варани, анкьго чи гӀахьаллъун, анкьго нилъеца босуларищ хӀайван, цинги гӀака, оц босулго хадин нилъеца анкьго чи гӀахьаллъун. Яни вукӀин бегьула, мисалалъе, анкьго къурбан хъуларев вукӀин бегьула. Цо чияс бутӀаги босун хутӀарав чияс, хазаинас жиндирго къо гьаналъе бичулеб букӀин бегьула, вукӀин бегьула, анкьго чи вукӀин кколаро, цо чи вукӀин бегьула, кӀиго чи вукӀин бегьула, анкьго вукӀин бегьула гӀахьаллъун. Цоясдасан ниятги гьабун, рукъалъул агьлу кириялъухъ гӀахьал гьаризе бегьула. Киназго ният гьабиларо, цохӀо къурбанха, цо бутӀа, чамал рукъалъул агьлуялдасан киназасан гурони хъвеларо, ният цоясдасан гьабила, кириялъухъ цинги гӀахьал гьаризе, киназего кири щвегин абун ниятал гьабизе бегьила. Къурбаналъе хъвезе хириял хӀайваназул тартиб. Цо чиясдасан ният гьабун къурбаналъе хъвезе бищун хирияб буго варани, цинги чӀегӀер хӀайван, цинги куй, цо чиясдасан хъвезеха, цо чиясдасан хъвезе тӀубарав варани, цинги тӀубарав чӀегӀер хӀайван, цинги цо куй, яги чахъу, цинги цӀериниги, цинги цӀе, цинги гьезаса хадур гьанже, вараниялъулъ, цинги оцалъулъ анкьабилелъун, яги анлъабилелъун, яги щуабилелъун, ай щуго чиясда гьоркьоб хъолеб жоялъулъ гӀахьаллъи. Анкьа чиясда гьоркьоб хъолеха, анлъа чиясда гьоркьоб хъолеб, щуго чиясда гьоркьоб хъолеб, динан гьедин бегьулъул хъвезеха, гӀахьаллъи буго. Цо чиясдасан варани яги оц хъвеласан анкьги гӀиялъ жо хъвезе хирияб буго. Хъолеб жоялъул кьер хъахӀаб букӀине беццарабги буго чӀегӀералсан, бихьинаб беццараб буго цӀуяласан, бихьинаб гӀемер кӀанцӀулеб жоялсан цӀуяб къинлъичӀеб хирияб буго. Бихьинаб, хъахӀаб, хӀалакъаб жоялсан чӀегӀераб, цӀуяб, кьарияб хирияб буго. Къурбан хъвеялъул шурутӀазул кӀиабилеб шартӀ къурбан хъвеялъул гӀужилъ ккей буго. Къурбан хъвеялъе бихьизабураб гӀужги буго, къурбан къоялъул радал бакъ баккун хадуб, кӀиго ракагӀаталъул как базе гӀанасеб ва кӀиго къо къобго хутӀба гьабизе гӀанасеб заман аралдасан байбихьун. Къурбан къоялда хадусел ташрикъалъул лъабабго къоялъул ахирисеб къоялъул бакъ тӀерхьинегӀан гьоркьоб бугеб заман. Къурбан къоялъул радал байбихьана, цинги нахъисеб къоязул, цинги айяму ташрикъазул лъабабилеб къоялъул бакъ тӀерхьинегӀан гьелъул заман букӀун цинха. Гьеб ункъабго къоялъул бокьараб заманалда жаниб къурбаналъе гӀолеб жо, къурбаналъе ниятги гьабун хъуни, гьелдалъун къурбан хъвеялъул суннат тӀубала. Къурбаналъе хъолеб жо тӀоцебесеб къоялъ, ай къурбан къоялъ хъвезе хирияб буго. Радал бакъ хочол къадаралъ борхидал, гӀидалъул какги бан, кӀутӀун гьелда хадуб хъвезе бищунго хирияб гӀуж буго. Гьел къоязул къаси мехалъ хъуниги рикӀкӀуна, амма релълъедал жо хъвезе карагьатаб буго, гьелде хӀажат ккун батичӀони. Суннатаб къурбан гьеб бихьизабураб заманалда хъвезе щвечӀони, гьелдаса хадуб хъоларо. Нагагь гьелъул заман борчӀун хадуб къурбаналъул нияталда хъуни ва гьелъул гьанги бикьани, садакъалъун букӀуна, къурбаналъул кири щоларо. Назру гьабураб къурбан бугони ва гьеб къурбан хъвезе бихьизабураб заманалда хъвезеги щвечӀони, гьелдаса хадуб данде ккараб мехалъ бецӀун нияталда гьеб хъвезе ва бикьизе тӀалъула. Къурбан хъолеб мехалъ, гьеб хъолаго ният гьабизеги шартӀ буго. Масала, дица ният гьабуна суннатаб къурбан хъвезе, яги назру гьабураб паризаяб къурбан хъвезе, яги дир инсуясан, яги эбеласан, яги хъизамасан суннатаб къурбан хъвезе абун гьабила ният. Гьебги буго цебехун къурбаналъе хъолеб жо гьес мугӀайян гьабун бихьизабун батичӀони. МугӀайян абулеб кколха гьаб жо къурбан бугин абун абун батичӀониха. Гьаб дир къурбан буго абун мугӀайян гьабун бихьизабураб хӀайван бугони, гьеб бихьизе гьабуралдасан хадубккун хъвелде цебехунги ният гьабизе бегьула, холаго гьечӀониги. Гьанже гьаб къурбаналъе бугеб жо бугин абураб гъосул къасд, ният гъосул мугӀайян кколаха, гьаб хӀайван бихьизабиха гьабин абун цо хӀайван тӀад чӀеха гъосул пикру, гьаб жо дир къурбан бугин гъос абун бугони, гъосул цинги ният цебехун хъвелалде, хъвелалде цебехунги ният гьабизе бегьула, хъолаго гьечӀониги. Гьединаб хӀайван бугони. Жинцаго хъвачӀого цогидав чи хъвезе вакил гьавулев вугони, гьев вакил гьавулеб мехалъ дица лъидасан хъолеб бугеблъи ният гьабураб гӀола, цинги вакилас хъолаго ният гьабизе кколаро. Гъоб дица мун вакил гьавулев къурбан хъвезин абунани дидасан хъвезе, цинги жинца къабул гьабулеб бугин гъосги абунани, гьеб гъос гъоб, цинги гъосун гъоб гьагъаб хӀайванги бугони бихьизабун, цинги Ну, ният гьабураб, цинги вакилас хъолаго ният гьабизе кколаро, хъолчияс батӀаго ният гьабизе кколечӀо гъобалха, досда вакил гьавулеб мехалъ абураб гӀолеб буго. Къурбаналъе хъолеб жо жиндасан хъолесул маликаб букӀинеги шартӀ буго. Мисалалъе, дица цо жо къурбаналъе дидасан къурбан хъвезе ккани, дур жо хъвезе бегьилищха? Жиндирго маликаб гуреб чияр хӀайван хъун гьелъул къурбан бачӀунаро ва гьединабго хӀайван бетӀергьанчиясе бецӀизе тӀалъула. Кисан кин щвараб бугониги, жиндирго хӀалалаб маликаб боцӀиялдасан батӀа гьабун яги бичулесухъан сахӀихӀаб дарамалалъун босун, жиндирго милкалде гъоркье бачӀараб жо хъвела, къурбаналъе хъвезе ниятги гьабун. Цо чияс, цогидав чиясдасан ниятги гьабун, жиндирго маликаб жо хъвезе бегьула. Амма жиндирго чӀужуялдасан хъолеб батаниги, яги эбел-инсул цоясан, яги батӀияв чиясдасан хъолеб батаниги, гьездасан изну пурманги босун хъвезе шартӀ буго. Гъосасан хъвезе ккани, дир хӀайван гъосасан хъолеб жоха, гъозул изну букӀин ккола. Гьездасан изнуги босичӀого хъуни, гьездасан бачӀунаро. Гьедин изнуги босун хъураб мехалъ, хъолаго яги хъвезе кьолаго, дица ният гьабуна гьаб къурбан хъвезе дир эбелалъ яги дир чӀужуялъан абун ният гьабила ва гьелъул магӀнаги хӀасилги бачӀуна, дица дир эбел гьай хӀайваналъул бетӀергьанчӀоялъун гьаюла ва гьелдасан гьабги хъола абураб. Гьанже дица масалалъе дирго бетӀергьан жо дудасан хъолеб бугони, дуца изнуги кьунани, дица ният гьабуна пуланав Ибрагьимица къурбан хъвезин абураб жолъ магӀна ккола, гьаб дица досие кьолеги буго, досасан хъолеб буго, гъосул бетӀергьанчи дов вахъуна, гьаб гъосасан хъвейго буго гъосие кьей. Гъосул кьей буго ва жаниб. И хъвеялда жаниб буго гъосие кьейгиха. Бугъятул Мустаршидин абулеб тӀехьалда буго, цо чияс цогидасда абуни, дуца дие бичун босе пуланаб жо абун, ва гьесухъ гӀарацги кьечӀони, цинги гьев чияс гьеб абулеб жо гьесие абун босани, гьев жиндие босейин абурасе гьелъул дарамги бачӀунилан ва гьесда тӀалъуларила жинца босарасухъе гьес гьелъухъ тӀураб гӀанасеб жо кьезе. Ну, дие базар унчияс дуца абуна, дие босе, вас, хӀайван абун, цадухъ гӀарац кьечӀо, амма босейин абуна. Дуца босана ха, дица дарамги босана дуасан, дийин абун. Дие ккеларищ хадуб? Цинги дарамги лъугьунила, цинги дис гъосухъ хадуб гӀарац кьезе ккелаха. Гьелдаго борцун, цо чияс, гӀиязу бетӀергьанчиясда абуни, дуца дидасан къурбан хъве. Гьанисан цо хӀайван дидасан гӀиял руго дур, дица абулеб, цо гӀиял дидасан хъве дуцайин абун, дис вакил гьавулего, гьанисан цо жо дуе хъвезин абунани. Гьелдасан ва гьесдасан ниятги гьабун, гьев гӀиязу бетӀергьанчияс къурбан хъуни, гьеб бегьулиланги абулеб буго, ва гьелъул магӀнаги кколилан, гьесдасан къурбаналъе гӀолеб жо къарзалъе боси ва гьединго гьесиего гьеб хъвезе изнуги кье. Ай, гьев вакил гьави. Гьанисан цо хӀайван дихъе налъудаги кье, дие налъудаги кье, дуцаги хъвейилан абураб магӀна жаниб ккураб рагӀи ккола гъоб дидасан жо хъвейин абуралъун вужухъа. Цинги тӀахьала бугона цо рагӀиялда жанибха, цоги кӀиго гъоб жо бугеб, хӀукму бугебха. Гьаниб гьаб дидасан цо жо гьаниса, гьаниб дур гӀиядал тӀасан цо жо дидасан хъвей, вацил, абураб жо кколеб буго, цояб дихъе къарзалъеги, дие къарзалъеги кье, цинги дуцаго дидасанги эбги хъвейин абураб жоха. ГӀемер гӀадамаз гьабулеб жо буго, хъвезе хӀайван босулеб мехалъ, бичулесги босулесги къотӀиги гьабун, гьеб хӀайваналъ цӀараб килограмм рикӀкӀун, масала, 100 бичана, босана абун дарамги гьабун босун гьеб хӀайван хъолеб. Гьедин гьабизе рекъараб гьечӀо, хасго къурбаналъе босулеб яги садакъалъе бухъулеб жоялъулъ. Гьедин гьабураб дарам сахӀихӀаблъун бачӀиналъулъ хилаф бугелъул. Эбал гьадиб гӀалимзабазулха цезе гӀемер данчӀвараб жо ишха доб хӀайваналда гьанже багьа букӀунаро гьабилан чӀезавураб, а хадуб хъураб мехалъ цӀазеги цӀан чан килограмм бахъаниги гьелда рекъараб гӀарац кьезейин абун дарамги гьабун. Ай, цинги гьаб хӀайван хъвелалда цебе чӀван къотӀараб багьа букӀунаро гъолъун лъалеб. Гьаб багьалдин абун букӀунаро, гьугъудин букӀуна. Гьеб буго ас абулеб жоха. ГӀемер гӀадамаз гьабулеб жо буго, хъвезе хӀайван босулеб мехалъ, бичулесги босулесги къотӀиги гьабун, гьеб хӀайваналъ цӀараб килограмм рикӀкӀун, 100 гъурущалъухъ бичана, босана абун, дарамги гьабун, ай килограмм рикӀкӀун 100 гъурущ, хӀелъан килограмм жакъа 300 гъурущ батила, 400 гъурущ. Гьединанха, гьедин магӀнаги, гьедин багьаги гьабун босанила хъвалеб. Гьедин гьабизе къараб гьечӀо. Щай гьеб жо гьедин бегьула, бегьуларин абун гӀалимзабазул тӀад разногласие, хилаф бугеб жо букӀебха. Ва цӀикӀкӀараб рахъ бачӀунарин абулелги руго. Гьедин гьабун даран бачӀунареб бугони, жиндирго маликалъунго гьечӀо лъугьинчӀеб хӀайван къурбаналъе хъолеблъун кколеб бугелъул, мухӀканаб дарамги гьабун босун хъуни лъикӀаб букӀина. ГӀибадаталъе гӀоло бичун босулеб жоялъул гӀемерго багьа гъоркье бахъизаби чӀамучӀабизе беццарабги гьечӀо. Кин бугониги багьа, цинги чӀезабун букӀин ккелалъул гьагъадин багьа гьабуге, батӀайса хъабе, даран гьагъадинал лъалареб гьаб жо гьабуге, цинги цебеги бицун батила. Хварав чиясдаса ниятги гьабун къурбан хъвезеги бегьуларо. Гьесул жиндасан къурбан хъве абун васият букӀун батичӀони. Гьаб буго гӀемерисел гӀалимзабаз абулеб важиб бергьинабураб хӀукму. Хварасул васият гьечӀониги, гьесдаса хъун къурбан бачӀунин абулелги руго. Мугънил МухӀтаж абул тӀехьалда хъван буго гьединха. ХатӀиб Шарбинияс хъвалеб буго, имам Бухариясул шайихзабаздасан цоявлъун жив кколев МухӀаммад ибну ИсхӀакъ ан-Найсабуриясдасан бицун, гьес жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагасдасан ниятги гьабун, 10000 нухалъ къурбан, Къуръан цӀалун рагӀалде щвезабун бугилан ва гьесдасан гьедигӀанго къурбаналги хъун ругилан абун. Нисабуриясдасан абулеб имам бугев, цинги МухӀаммад ибн ИсхӀакъ, имам Бухариясул, цинги цӀакъ цезамал чиги кколев хав, цинги дов хӀадис гӀилмуялъул лъелалха СахӀихӀул Бухари абун, дунада цӀар ара тӀахьал руго, тӀахьал ара гьарурав чи кколаха, хӀадисазул тӀахьал гӀуцӀарав чи ккола. Имам Бухари, исул мугӀалим, исул устаз, МухӀаммад ибн ИсхӀакъ ан-Нисабурияс гьабун бугеб жо 10000 Къуръанги цӀаланила, 10000 къурбанги хъунила, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва алигьи ва сахӀбигьи ва саллам, аварагасдасан. Гьедин бегьизабулелги гӀалимзабиги руго. ГьитӀинаб лъималасан ва жундуца кколев чияс, гӀадалав чиясдасан ният гьабун къурбан хъвезе бегьула, гьезул тӀалаб гьабулев инсуца ва гьезул бакӀалда вугев жиндирго малаласан хъолеб бугони. Инсуца ва гьесул бакӀалда вугес жиндирго малаласан хъолеб бугони. Гьелдасан изну босизеги кколаро, амма гьезул боцӀиялдасан хъвезе бегьуларо. Ургьиб бугеб жеги гьабичӀеб лъимералдаса къурбан хъоларо ва гьелдасан хъун гьеб бачӀунаро. Къурбаналъе хъураб жоялдасан гьан кванаялъул баян. Суннатаб къурбан хъурав ва гьединго хӀажалде хъвезе бачараб гьадию хъурав чиясе хирияб буго гьелдасан дагьабго жо кваназе. Цинги къурбаналъе хъураб жоялъул цо гьитӀинабго гьан садакъадеги бикьун, кинабго кваниги къурбан хъуравлъун рикӀкӀуна. Къурбан хъуялъул кири батӀа, цинги гьеб садакъаде бикьиялъул кири батӀа букӀуна. Хъураб жоялъул лъабил бутӀаялдасан цӀикӀкӀун жоги кванан, цогидаб садакъаде бикьани хирияб буго. Хъураб жоялъул лъабил бутӀаялдасан цӀикӀкӀичӀеб, цӀикӀкӀулареб, абалцо хӀарп ккан буго, цӀикӀкӀулареб жоги кванан, цогидаб садакъаде бикьани хирияб буго. Бищунго хирияб буго баракаталъе цо дагьабго лукъмабиги кванан кинабго садакъаде бикьизе. Баракаталъе кваналел лукъмаби тӀолалдасан рукӀине ва лъабго лукъмаялда къокълъизеги хирияб буго. Къурбаналъе хъураб жоялъул цо бутӀа кванан, цо бутӀа садакъаде кьун гьабураб мехалъ, тӀубараб къурбан хъвеялъулги цо бутӀа садакъаде кьеялъулги кири щола. Хъвеялъул кири хасаб букӀунеб буго, цинги садакъа кьеялъул батӀияб букӀунеб буго, цинги гьедин щолеб буго. Гьаб цебехун рехсараб къурбаналдасан гьан кваназе бегьи, жиндасан къурбан хъурав чи чӀаго вугони бугеб жо буго. Цо чияс жиндасан къурбан хъвей абун васиятги гьабун, гьев хун хадуб гьесдасан хъураб къурбаналдасан гьитӀинабго бугониги гьан кваназе бегьуларо. Гьеб хӀарамаб буго мискинав гурев чиясе. Щайин абуни, мискинав гурев чиясе къурбаналдаса жо кваназе хӀалаллъизе ккани, жиндасан хъурав чиясул изну букӀине шартӀ буго. Хварав чиясухъа изну кин босилеб? Гьадин абун буго Аснал МатӀалибалда, Мугъни МухӀтажалда ва гьелги ругел тӀахьазда. Садакъалде кьолеб къурбаналъул гьан гӀатӀгуяб, бегьичӀеб букӀине шартӀ буго. Гьаниб алшумуг абила, гьадинго цинги гьабгу хӀукму букӀуна, васият гьечӀониги доб бегьулин абулел имамзабазда нахъвилълъун, цоги чиясдасан, хварав чиясдасан къурбан хъунани, гьеб кинабго бикьизе тӀадаб букӀуна, гьебго хӀукму буго, гьаб сабицара хӀукму буго лъиги. Садакъаде кьолеб къурбаналъул гьан гӀатӀгуяб, бегьичӀеб букӀине шартӀ буго. Гьезухъе кодобе кьун, гьел маликаллъун гьарун, гьез бачун яги бокьараб жо, гьез бичун яги бокьараб жо гьабун, мунфагӀат босизе рес букӀунедухъ. Къурбаналъул садакъаде кьолеб жо цо мискинчиясе кьун таниги гӀола. Къурбаналъул гьан бечедазеги кьезе бегьула, гӀатӀго бугониги, бежа-белъун бугониги, амма гьезие мискинзазе гӀадин бичизе ихтияр букӀунедухъ кьезе бегьуларо. жидецаго кваназе ва тӀаде рачӀаразе гьаболлъи гьабизе яги цогидазе садакъаде кьезелъун гьезие гьеб кьезе бегьула. Бусурманав гурев чиясе къурбаналъул гьанкӀ кьезе бегьуларо, жеги жидеего гьеб садакъаде щварал пакъиразги гьезие гьеб кьезе бегьуларо бичунгицин. Къурбан хъун хадуго гьев къурбан жинасаго хъурав чи муртадлъани, гьесие гьелдасан жо кваназе бегьуларо гъов бусурманчи уже кколелъха. Жинца къурбан хъурав чиха, жинца цинги къурбанги хъуна, гьанже гьаб, нагӀузубиллагь, чи бусурман капурлъанани, гъосие жиндиего къурбан хъурав чиясе бегьула, гъосасул хъурб букӀани гьев къурбан, исламалъ ат, гъосие кваназе бегьуларо. Къурбаналъул гьан цоги росулъа битӀиялъул хӀукму. Къурбаналъе хъураб жоялъул гьан, гьеб хъураб росулъа яги шагьаралдасан цоги шагьаралде накълу гьабизе бегьулин абулел гӀалимзабиги руго. Амма гӀемерисел гӀалимзабаз гьеб бегьуларин абулеб буго. Гьеб бегьунгутӀалъе гӀиллалъунги бечӀунеб буго, къурбанал хъвезе хасса бихьизабураб заман букӀиналъ, гьеб заманалдехун гьеб хъолеб бакӀалъул мискин-пакъиразул гьелде хьул букӀунилан, гьединлъидал закатго гӀадин гьебги гьеб бакӀалъул мискинзабазе кьезе кколилан абун. Гьебго масъалалда сверухъ цоги суал букӀуна, жиго бугеб бакӀалдасан цо чияс цоги бакӀалде гӀарац битӀани, босизеги босун, гьениб жинасан къурбан хъвейилан, цояв вакилги гьавун, гьедин гьеб батӀияб бакӀалда къурбан хъуни, гьеб букӀунищила къурбан накълу гьабиялъул, ай цоги бакӀалда къурбан битӀиялъул ва гьедин гьабизе бегьулищилан? Гьеб цоги гьаниги хъун къурбан дое битӀаралъун кколищила доб дое гӀарац битӀаниха? ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда ДимятӀияс хъвалеб буго, имам тӀехь хъварав ДимятӀи абулев имамас хъвалеб буго, Маккаялъул шафигӀиязул муфти Зайни ДахӀланихъе бачӀун бугила гьединаб суал. Ва гьес хъвалеб бугила МухӀаммад ибну Сулайман Курдиясул фатавиялдасан босун, цо пуланаб шагьаралъул гӀадамазул гӀадат билълъун бугони, Маккаялде гӀарац битӀулеб, гьениб къурбан яги гӀакъикъат хъвезе ва гьеб гьениб бикьизе чи вакилги гьавун, гьеб бегьулищ абураб суалалъе жаваб кьураб, гьеб бегьулеб жо бугила. ГӀарац битӀи, жинца хъвезе хъун къурбан дубе гьаниб битӀизе, гӀемерисел гӀалимзабаз вукъаниги, гӀарац битӀи, дубе пуланаб бакӀалда нужеца гьениб босун хъвел абун битӀизе, имам-асалда хӀежал унчиясухъ битӀан дуба хъвейин абун, гьеб бегьулеб жо бугин абун. Назру гьабураб къурбаналдасан жо кванаялъул хӀукму. Назру гьабураб къурбаналдасан гьеб хъурав чиясе бегьуларо щибниги жо гьелдасан кваназе. Тасбисанха назру гьабураб къурбан кин тӀаде босана жинца чияс. Кинабго садакъаде бикьизе тӀалъула, хӀатта гьелъул тӀом, гьелъул лъарцин садакъаде кьезе тӀадаб буго. Гъосие бичизе бегьуларо щибго жо. Чиясдасан хъураб къурбаналъулги, гьесул изну гьечӀого, щибниги жо гьелдасан кваназе бегьуларо. Чиядасан хъураб къурбаналъулги, гьесул изну гьечӀого, щибниги жо гьелдасан кваназе бегьуларо. Ва гьеб кинабго садакъаде бикьизе тӀалъула. Досул изну бачӀунеха кваназе. Жинцаго хъураб суннатаб къурбаналъул гьаналдасан гьитӀинабго бугониги гьан садакъаде цо бугониги чиясе кьезе тӀадаб буго. Цо дагьаб гӀаги, цо бог борхизе жо, цо бищун гӀодигӀан къадарха тӀадаб жо, гьеб гьабичӀониги садакъа кьолъун лъунаро, цинги цо бог борхизе жо гӀаги кьезе тӀадаб буго. Жинцаго хъураб суннатаб къурбаналдасан бакъвазабун бугониги гьан нахъе цӀунизе бегьула. Кьолеб жо кьун хадубха. Къурбаналъе хъураб хӀайваналъул щибниги жо, хӀатта гьелъул тӀомцин бичизе бегьуларо. Гьеб хӀарамаб буго. Суннатаб къурбан букӀа, назру гьабураб букӀа, батӀалъи гьечӀого. Суннатаб къурбаналъул тӀом гьеб хъурав чияс жиндего рокъоб тезе ва гьелдасан бокьараб жо гьабун мунфагӀат босизе бегьула, бичизе, ижара кьезе, арендалъе кьезе ва гьединго къурбан хъвезе вачарав чиясе ужра хӀисабалда кьезецин бегьуларо. Гъосие ужра хӀисабалда кьезецин бегьула. Садакъа хӀисабалда кьелаха ужра, ва хъуралъухъ хъусул масалалъе 500 гъурущ хӀайван хъуралъухъ босулев чи вунани, ма гьеб 500 гъурущ лъугьала дихъа тӀом босилан бегьуларо, гъов кьезе бегьуларо. Амма гьанже гъосухъ 500 гъурущ тӀун тӀаде садакъаде кье, гьеб бегьила. Садакъа кье, щолев чи ватани хав. Къурбаналъе хъвезе назру гьабураб хӀайваналъ тӀинчӀ гьабунани, гьебги эбел хъураб гӀадин хъвезе тӀалъула. Гьанже хӀайван назру гьабун къурбан хъвезе, гъов къинлъанцинги. Ва гьеб гьесие кинабго бугониги кваназеги бегьула. Гьеб хӀайван къурбаналъе назру гьабулеб мехалъ, гьеб гьелъул ургьиб букӀун батаниги, яги гьелда хадуб къиналъ лъугьараб батаниги батӀалъи гьечӀого. Гъоб тӀинчӀ кваназе бегьулеб буго, гъоб хӀайван кваназе бегьулеб. Къурбан хъолеб мехалъ суннатлъулел жал. Къурбаналъе хӀайван хъолеб мехалъ суннатлъулеб микьго жо буго. Хъолеб мехалъ. ТӀоцебесеб бисмилла бахъи. КӀиабилеб гьелда хадуб лъабго нухалъ Аллагьу акбар аби. Лъабабилеб аварагасде салат-салам лъеяв салават битӀи. Ункъабилеб хъолеб жо гьелъул габураллъун къиблаялдехун буссинаби, хъолев чиги къиблаялдехун вуссун вукӀундухъ. Щуабилеб нус гьелда бихьулареб бакӀалда рекӀинаби, анлъабилеб хъолеб жо кугӀеб хьибилалда бегизаби ва лъабго хӀетӀе бухьун цо биччан те. Анкьабилеб нус цебехун нахъехунги лъикӀ къуваталда битлъахъинабун, добе нахъе баччараб жоялъ тӀубан хъулеб гӀадин гьаби. Микьабилеб къабул гьабун, гьеб къабул гьаби абун, дагьаб цебе бицун араб дугӀа гьаби. Гьанже гьаниса бихьулеб буха, доб нилъер бугона, доб хъолеб хӀайван тӀаде такбир бачине, амма доб гӀидалъул такбир доб хӀайван тӀаде бачуне. Гьеб хасаб хӀайван такбир бачин тӀаго гьечӀеб жо буго гьеб. Цинги гьалъул къагӀида буго гьалаб. Микьаб жо босун бисмиллаги бахъе, жинцаго гъочес Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар абун, цинги гьеб Аллагьу акбар абе. Именно хӀайван тӀаде, гьан рус батар гӀадинан. Цоги балбаци бела тӀаде такбир бачин, гьеб гьаниб гьечӀоха, тӀахьазда дидаги бихьичӀеб жо буго. Бадин батӀаго бачанани такбиралъул кӀудияб, бегьунгутӀи щиб букӀина бачине, бокьа мехалъ бачине лъукъараб гьечӀо, йиго суннатал жал гьаругоха. ХӀакъикъаталъул баян. Цоги абалда абила кумаго, дуба цеве анан тирха, доб хъураб хӀайван хъун хадугулан лъачӀниги къурбаналъе бегьуларин абун, ва цо-цо гӀалимзаби руго, гьеб бегьизабурагиха. Гьес къотӀар чияс ракӀ беккилар хӀалда цо гьитӀинаб нух букӀин бицун тезеха, цинги, масала, гьитӀинабго хъул матиз бегьула лъачӀогоха, къинаб букӀун лъараб жо хъвеларо, гьеб цинги гӀемерис имамзаца бегьиларин абулеб хъвез жо. Гьанже къинаб гьечӀинги абун хъуна ургьиб тӀинчӀ батана. Гьеб къурбаналъе бегьилин абулеб, цинги имамзаби руго, цинги дир лъалеб цо Ибн РуфгӀа абулеб имамас буго гьеб бегьизабулеб. Гьединаб чаракъусар бала ккарав чиясе нух букӀинеха. ГӀакъикъаталъул баян. ГӀакъикъат абулеб жо ккола лъимер гьабураб мехалъ хъолеб жоялда цӀар. Къурбаналда хадуб рехсола гьаб гӀакъикъалъулги хӀукму берелъараб жо буго, лъимер гьабураб мехалъ хъолеб жоха. ГӀакъикъат къурбанго гӀадинаб кутакалда хирияб суннат буго. Гьебги гьединго назру гьабун тӀаде босани гурони тӀадаб букӀунаро. Гьелъул хиралъиялъе хӀикматги буго, лъимер гьабураб мехалъ насабги, гӀагарлъиги гӀатӀилъулеб нигӀмат Аллагьас кьураб мехалъ, чияс гьелдасан вохи загьир гьаби ва Аллагьасе гьеб нигӀматалъухъ шукру гьаби. Аллагьасе гьеб нигӀматалъухъ шукру гьабиги. Гьеб шаргӀалда суннаталъун чӀезелъе аслуги буго имам Бухарияс бицараб, жинда Аллагьасул салату-салам лъев хирияв аварагасул хӀадис: «الغلام مرتهن بعقيقته يذبح عنه يوم السابع ويسمى ويحلق رأسه». МагӀна: вас, ай гьавурав лъимерха, жиндирго гӀакъикъаталда гъоркье рагьнувелъе лъуравлъун вукӀуна. Гьесдасан гьев гьавун халу анкьабилеб къоялда хъвела ва гьеб къоялъ гьесда цӀарги лъела ва гьесул бетӀерги кӀкӀвала. Гьанже гъоркь рагьну кколха, залогалъе лъурав чи абулеб кколха, гӀурус макьалда. Рагьнуялде гъоркь лъуравлъун вукӀиналъул магӀнаги буго, гьеб лъимералъул цӀобайги камиллъиги букӀинарилан абураб цогидазул гӀадинаб. Ай, гъосасан шукру абун, инсуца рес бугев чиясха. Аслуна рес бугев чияс, хъвезе санагӀат бугев чияс, хъвеялъухъ гъоркь лъурав вукӀунила. Ай, гъоб хъунани лъикӀ букӀинила гъо лъимаде, цӀобай камиллъи черх камилаб лъугьинил абураха. Имам АхӀмадаса бицунебги буго, гьелъул магӀна кколилан, гьесдасан эбел-инсуе ахираталда лъималасан букӀунеб шапагӀат букӀунарилан абураги буго, рагьнуда лъе абураб жоха, гъоб лъимал гъоркь лъураб жо, дуца хъвасар гьабичӀеб жо кколечӀеха, гъоб гъорлъи къурбан хъвечӀеб, гъоб гӀакъикъат хъвечӀунани, цинги дур ресги букӀун. Гьабураб лъимералъе нафакъа тӀалъулев чиясе суннатаб буго, эмен вугониги, нафакъа тӀалъулев чиясе гьабураб лъимер хьихьизе, чагӀаз бихьизабураб букӀунаха, лъимер лъица хьихьизе кколевалиха. Эмен вукӀуна, инсул эмен вукӀуна, цинги вац вукӀуна, гьадинабха. Цинги гьеб лъимералъе нафакъа, гьеб хьихьизе Аллагьас тӀадкъарав чагӀи руго. ТӀадкъарав чиясда тӀадаб буго, суннатаб буго, эмен вукӀа, кӀудияв эмен вугониги, васасан кӀиго чахъу, ясасан цо чахъу гӀакъикъаталъе хъвезе суннатаб буго. Васасдасанги цо чахъу хъвеялдалъун гӀакъикъаталъул суннат тӀубала, амма кӀиго хъуни хирияб буго. ГӀакаялда, оцалда яги вараналда анкьго чи гӀакаллъани, гьеб анкьго лъимералдасан гӀакъикъаталъе гӀола. Анкьго лъимералдаса хъвезе бола цо гӀака, оцо анкьго чиясда къурбан бер гӀадинан, анкьго лъимералдаса хъвезе бола. Цо лъимералдаса хъвезеги белес хутӀарщиха. Гьезул цо анкьи бутӀа цо чахъулалъул бакӀалда чӀола. Цо оц хъолаго цояс гӀакъикъаталъе, цогидас къурбаналъе, лъабабилас жиндиего гьаналъе букӀине абун, гьединал батӀи-батӀиял ният ккун гӀакаллъи гьабизеги бегьула. Масала, къурбан оцал гьоркьохъа бутӀа абуну, кӀиго чи се гӀакъикъи бугьан гьоркьо, анкьго чи вутун, анкьго бутӀа вутун, хъул шагьат бихьизар гурищха? КӀиго бутӀа гӀакъикъалъе буго, лъабго бутӀа къурбаналъе буго, хутӀара кӀиго бутӀа диего гьанай бугин абулев гурищха, масала, гьебги бегьула. ГӀакъикъат хъвезе суннатаб буго гьесул валилъун вугев чиясе жиндирго малалдасан. Лъимералъул вали хъалияв дис бицарав чагӀи, хьихьизе ккола чагӀиха. Лъимералъул мал бугони, гьеб лъимералъул маласан хъвезе бегьуларо. Нагагь гьелдасан хъуни, лъимералъе гьеб бецӀизе тӀалъула. Ва буго инсул боцӀуса хо, эмен ватаниги ха, осул, уди эмен ватаниги, осул тӀала валилъун тарав чи, осул тӀала гьабизе Аллагьас акъарав чи. Гьесие Цинги гьесда, гьесие суннатаб жо буго, гъосда гъосул боцӀулъ хъвахъа суннат буго гъоб, лъимералъул боцӀулъ, лъимер букӀин бегьула, масалалъе, бечедабги ха. Гъос гьаб пуланав чияс гьабураб лъимералъе, гьаб гӀарац кьежин дилан цо чияс васият гьабун тани, гъоб гьабураб гъолъи щола, бечедаб букӀин бегьула лъимер. Гъодинаб бугонаниги, гъолъул боцӀасе хъвеларо гъоб. Хъвезе суннатаб буго гъолъул валиясул боцӀасан. ГӀакъикъат хъвеялъе бихьизабураб заман. ГӀакъикъат хъвезе заман щола гьеб лъимер тӀубанго эбелалъул урисан батӀалъун бачӀиналъун. Гьелъие бищунго хирияб заманги буго гьеб лъимер гьабуралдасан рикӀкӀун анкьабилеб къоялъ хъвезе. Гьеб къоялъ хъвезеги ресги санагӀалъи батичӀони, гьеб лъимер гьабураб эбелалъул лъимер гьабун хадуб бачӀунеб как толеб нифас къотӀиялде хъвезе лъикӀаб буго. Гьеб заманалдеги данде ккечӀони, гьеб нилъеда бицанхъа нифасалъул заман, цинги кигӀан заман букӀунелха, 40 къоялъ. Гьеб заманалдеги данде ккечӀони, гьеб лъимер каранасан тӀезабизегӀан хъвезе, гьединги бажачӀони, гьеб лъимер жо батӀа бахъулеб анкьго соналъул гӀумруялде бахинегӀан хъвезе беццараб буго. Гьединги кӀвечӀони, гьеб лъимер балугълъизегӀан заман буго инсуе гьеб хъвезе. Лъимер балугълъидал инсуца хъоларо, гьесие гьеб хъвезе суннатлъиялъул заман борчӀула. Балугълъун хадуб жиндасаго хӀакъикъат хъун гьечӀелъи лъараб мехалъ, гьелда хадубехун бокьараб заманалъ гьесие жиндиего суннатаб букӀуна жиндасаго гьеб хъвезе. Эмен вугониги, кӀудияв эмен вугониги, лъимералдасан хӀакъикъат хъвезе суннатлъиялъул тӀалаб гьезда буссуна, гьезул гьеб хъвезе рес бугони. Рес гьечӀев чиясда гьелъул суннатлъи ва гьеб хъвечӀони суннатлъиялъул гӀайибги тӀаде бачӀунаро. Гьесул рес гьечӀолъиги хал гьабула, гьеб лъимер гьабуралдасан, гьеб гьабураб эбелалъул нифас къотӀизегӀан рес баккичӀони. Гьелъул нифас къотӀизегӀан мискинавги вукӀун, хадуб гьесул рес рекъани, гьесие тӀаде гьеб суннаталъул тӀалаб бачӀунаро. ХӀакъикъаталъе, хъолеб жоялъул киналго ахӀкамал, хъолеб хӀайваналда хурхарал, хъолеб жоялъул соназда хурхарал, кинаб хирияб букӀунеблъи, гьелдасан щиб жо бичизе бегьунгутӀи, гьелдасан кваназе бегьулеб жоялъул къадаралъул, садакъаде бикьиялъул, назру гьабураб гьечӀони нахъе цӀунизе бегьиялъул, назру гьабуни гьеб хъвезе тӀалъиялъул, назру гьабураб кинабго бикьизе тӀалъиялъул ва гьел гурелги ахӀкамал къурбаналъе хъолеб жоялда ахӀкамалда релълъун руго, гъоб жо буго. Цо-цо жоялъул батӀалъиги буго. Къурбаналъул гьал гӀатӀго кодобе кьезе хирияб бугилан цебе бицун ана. ХӀакъикъаталъул белъин тӀезе хирияб буго. Гьале батӀалъи бугоха. Гьале тӀубан гьелъин кколчӀо, батӀалъи буго цинги. Белъараб гьанги, гьагӀуги цадахъ ва дагьаб гьуинлъиги мискинзабазе рокъобе битӀизе хирияб буго, гьел рокъоре ахӀиялдаса. Рокъореги ахӀун, кваназаризеги бегьула. Гьан белъизе хӀадур гьабураб мехалъ, гӀакъикъаталъул ракьа къотӀизе карагьатаб гьечӀо. Амма бекичӀого, къотӀичӀого, щибаб рацӀцӀиласан батӀа-батӀа гьабун белъани хирияб буго. ГӀемер чияс кьолеб суал буго, гьедин хирияб буго, бекизе, къотӀизе карагьатаб гьечӀо, рекъараб буго, хирияб буго, цинги гьеб рекъечӀо буго гьаб бекизе. Гьедин гьабиялъул хӀикматги бугилан буго, лъимералъул лагасан, гьелъул гӀумруялъул бекичӀого, къотӀичӀого букӀиналъе паллъун букӀин, Аллагьасги гъузулги бекугегин абун магӀна букӀинеха. ГӀакъикъат хъолеб чияс абизе суннатаб буго гьал рагӀаби: «Бисмиллагь, Аллагьумма лак ва илайка гӀакъикъату фулан». Цинги гьаб фулан абулеб бакӀалда лъимералъул цӀар абила, гӀакъикъату фулан гурха, гӀакъикъату МухӀаммад, ГӀали, ГӀумар. Яги МухӀаммад, МахӀмудин абин. ГӀакъикъат радал мехалъ бакъ баккун хадуб хъвезе хирияб буго. ЛъимералъулбетӀералда гӀакъикъаталъул би бахизе карагьатаб буго. Гьаб цо цебе букӀунал гьаб бахунал гьаб бетӀер унтуларин жо, амма гьеле карагьатаб букӀун буго. ГӀакъикъат жинасан хъолеб лъимер ва шагьаралда жинца хъолев эмен, цо шагьаралда жинца хъолев эмен цогидаб шагьаралда чӀарал ругони, Ибну ХӀажарас Фатаваялда кӀиялъулго бокьаралда бегьулинги абун, ахиралда гьев инсул чӀебего шагьаралда рекъараб бакӀалде гьетӀун вуго. Заман щвечӀого гьабураб лъимералъе гӀакъикъат хъвеялъулъ гӀалимзабазул хилаф буго. ГӀемерисел гӀалимзабаз абулеб буго, эбелалъул ургьиб ункъо моцӀ бан хадуб гьабураб лъимералда цӀар лъезеги, гьелдасан гӀакъикъат хъвезеги суннатлъулилан. Гьедин абулеб буго Ибну ХӀажарил Гьайтамиясги. Ункъо моцӀ бачӀого рехарал лъимералдасан щибго жо гьабуларо, гьеб къиямасеб къоялъ бахъинеги гьабуларо, ургьиб ункъо моцӀ бараб лъимер бахъинабулилан буго. Гьабги цинги лъазе рекъараб жо буго, гӀемер бачӀунеб суал буго, цинги лъимер холелъухъ ункъо моцӀ бан хадурги, лъимералъул гӀакъикъа хъвезеги цӀар лъезеги суннатаб букӀун буго, лъимер хвараб гьабунаниги. Гьанже, диналъул вацал, нилъеда цӀалана гӀакъикъаталъулги хӀукму, гьанибги нилъеда батичӀо, нилъер гьаниб ги букӀана гъоб, тӀокӀалда басибала, чи хвараго журала гӀакъикъат хъвезин абун. Чи буго, гьеб буго, диналъул вацал, хӀакъикъаталда цинги бицараб къагӀидала, нилъеда бицана кида хъвезе суннатаб бугеб, кида хъвезе бегьулеб, киб щвезегӀан хъвезе бегьулеб, лъица хъвезе кколеб, лъица хъвезе цинги лъида тӀалъулеб бицана нилъеда. Гьале гьаб жо буго гьелъул хӀукму, гьанже чи хвараб мехалъ хъвей, гьелъул букӀин рес бугеб жо буго, нагагь гъосаса хъван бачӀунеб бецӀунил абун магӀнаялда. Цинги гьеб буго гьелъул букӀин рес бугеб жо. ХӀакъикъаталда гьаб лъимер буго, хӀакъикъат буго гьаб буго жо. Нилъер цинги гъоб бичӀчӀизе ккола, лъазе ккола, гъоб лъангутӀиялъ гъодин битлъанхъун ун гъоб лъагьичӀезе мамукъматилаха, гъоб цинги хвараб мехалъ хъолеб жо гӀадамазда кколеб букӀана. ГьечӀо, гьеб хвараб мехалъ хъвезе бугеб жо гуро гьеб, гьеб буго гьадин анкьабилеб къоялъ цинги хъвезе бугеб жо. Лъимералда цӀар лъеялъул баян. Лъимералда цӀар лъезе бищун хирияб заман, гьеб лъимер гьабуралсан анкьабилеб къоялъ гӀакъикъат хъвезе ракӀалда бугони, гьеб къоялъ гӀакъикъат хъвеялда цебе лъезе хирияб буго. Гьеб къоялъ гӀакъикъат хъвезе ракӀалде батичӀони, гьеб лъимер гьабураб къоялъ цӀар лъезе хирияб буго. Анкьабилеб къо бачӀиналде лъимер хвани, гьеб мехалъги гьелдасан гӀакъикъат хъвезе ва гьелда цӀар лъезеги суннатаб буго, ва гьелдаги гьединго анкьабилеб къоялъ лъела цӀарги, гьебго къоялъ хъвела гьелдасан гӀакъикъатги. Лъимералъе цӀар бищизе бищунго мустахӀикъав эмен вуго, хадув инсул эмен вуго. Лъимералъе лъезе хирияб цӀар бищизе беццараб буго. Бищунго хирияб цӀар буго васасе лъезе ГӀабдуллагь, хадув ГӀабдуррахӀман. Аварагзабазул яги вализабазул, гӀалимзабазул цӀаралдасан цӀар бищизеги беццараб буго. МухӀаммад ва АхӀмад цӀар лъеялъе гӀемерал хиралъаби руго. Лъималазда жанив цо лъимералда МухӀаммад цӀар лъечӀого тезе рекъараб гьечӀиланги буго. МухӀаммад цӀар буго васасда аварагасул цӀаралъул хӀурмат, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва алигьи ва саллам, хӀурмат гьабун кьабизе бегьиларилангицин буго. Хирияв инсул, хварав инсул яги гӀагарлъиялъул чиясул, масала, МухӀаммад яги АхӀмад яги жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасул цогидаб цӀарги букӀун, лъимералда гьеб цӀар лъезе бокьарав чиясе аварагасул цӀар хӀисабалда гьесде къасдун лъезе хирияб буго. Досде, нилъер дов гӀагарав чиясдеги доб цевесаби аварагасдасан вачӀараб букӀунелъулха. Ясалъеги, аварагзабазул руччабазул ва лъикӀал вализабилъун машгьуралъарал руччабазул цӀаралдасан цӀар бищизе лъикӀаб буго. Квешаб магӀна яги магӀнаго гьечӀеб, яги кафурзабазул цӀарал лъималазда лъезе какараб буго. ШаргӀалда какараб цӀар буго чиясул цӀар лъикӀаб хирияб цӀаралде хисизе суннатаб буго. ШаргӀалда какараб цӀар бугев чиясул цӀар лъикӀаб хирияб цӀаралде хисизе суннатаб буго. Лъимералда цӀар лъолеб мехалъ суннатлъулел жал. Лъимералда цӀар лъолеб мехалъ суннатаб буго гьелъул кваранаб гӀинзунебе как ахӀизе ва «Инна анзалнагьу фи лайлатил къадрги» ва «Къул гьуваллагьу ахадги» цӀализе ва гьелда хадуб гьал рагӀабиги абизе: «Инни угӀизугьа бика ва зурриятагьа минаш шайтӀанир ражим». Гьелъул магӀна ккола, я БетӀергьан, дудалъун дица гьаб лъимер цӀунин тӀалаб гьабулеб буго, цӀуне гьарулеб буго, гьелъул зурриятги шайтӀаналъул амха. Цинги гӀинзунебе цӀар ахӀизеги. Хадуб квегӀаб гӀинзунебе къамат гьабизе ва гьеб кӀиябго къиблаялдеги вуссун гьабизеги суннатлъула. Гьедин лъимералъул кваранаб гӀинзунебе как ахӀани ва квегӀаб гӀинзунебе къаматги гьабуни, гьеб лъимер Умму Сибья абулеб шайтӀаналъул заралалдасан цӀунилан абун буго хирияв аварагас, жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв. Гьелда хадуб, гьеб лъимералъул вас вугониги, яс йигониги кӀалдиб чамасдак лъулъазабизе суннатаб буго, гьеб батичӀони цогидаб щиб бугониги гьуинаб жо лъулъала. Гьеб лъулъалаго лъимералъул кӀал рагьизабила ва гьелъул гьуинлъи ургьибе унедухъ. Гьаб рехсараб кинаб жо гьабизе беццараб буго хирияв динияв чияс. Гьединго анкьабилеб къоялъ лъимералъул бетӀер кӀвазе ва кӀварал расазул цӀайи бугеб меседалъул багьаялъулалъун садакъа кьезеги суннатаб буго. Гьабун хадуб анкьабилеб къоялъ гьарулел суннатал ишазул тартибги буго: тӀоцебе радалго гӀакъикъат хъвей, цинги гьесда цӀар ахӀи, цинги бетӀер кӀвай.